Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa. Tassa Kaassassuk immikkoortup aappaanut taarsiivoq, immikkoortup aappaa aallartilertoq. Inunnik marlunnik. Inunnik marlunnik taarsiipput. Forsvarimilu saassussisartoqataasut taarserpaat taakkua. Normui maanngaanniit ersinnginnamik. Kisianni normui Inuuteq Kreutzmann maannakkut iserpoq. Taarserlugu nummer 20, Nikolaj Nielsen. Nikolaj Nielsen anilluni. Tassa. Immikkoortup aappaa aallartippoq. Immikkoortup aappaa aallartippoq. Kaassassummiut tunioraaterusaarpaat, kingumut nummer 18, Kaaleeraq P. Lyberth. Kaaleeraq Lyberthimut, Kaaleeraq Lyberthip uteqqippoq arsaq. Periarfissarsiorpoq. Holm. Philip Holmene. Philip Holmene. Kaaleeraq Lyberth arpatassiivoq. Tassalu. Ai, nassanngittulaarpaa. Inuuteq. Inuuteq Kreutzmann. Karl Lund Mathiussenip siulliuffigalugu siumut. Anisikkaa maannakkut Kaassassuk nalutsivoq nummer 7, Philip Holmelund. Holmene. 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 Kinguliani. Taaviullaqqippallaanngitsutoqaagama. Ajunngilaq, taasassuagut. Ilumut. Ilumut. Maannakkut Kaassassuk periarfissarsioqqipput tassa piffissap sivikitsuaqqap iluani, Kaassassuk aappassaa periarfissarsiorpoq. Immikkoortup aappaani immaqa saassussinerit marluk pereerpaat. Tassa allannguilaarneq holdimi, Kaassassuup immikkoortup aappaani aallartippaa taarsiilluni arsartunik marlunnik taannalu takusinnaarikkatsitut saassussinerit marlunnik naleqareerpoq. Aamma una nummer 9 isertoq, Inuuteq Kreutzmann oqilaannginnami assut, oqilagami anlaatipiloraluarpoq attaannguaq. Taamaattumik aamma aatsaat baanimut isermat akeraasullu aamma aatsaat immaqa takullugu naatsorsoqqaagassarivaat, immaqa utiarnerusarmat massakkut. Qanorpa? Qanorpa isertigalluinnarpaat. Ken Peter Rosbachip siulliuffigalugu. Maannakkut. Nallunnguarmiut siulliuffigaat. Nallunnguarmiut siulliuffigaat. Kaassasummiut. Kaassasummiut. Aputsiaq Gabrielsenip uterilluni tassa imaattoraluarpaa, malersoraluarpaa arsaq. Kaassasummiut tigummivaat nummer 11, Jørgen Peter Petersen, tunumut Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann. Tassa Holmene tunuaallalaarsimavoq, taamaalilluni arsaq tunuaniaq qunnerulersimallugu, taannalu immaqa tassa immikkoortut siullermi eqqaasara aqutsineq, nikerapallattarnerlu amigaataasoq taanna pilersillugu. Aamma immikkoortut siullermi talerpiata tungaatigut saassussinerugaluarami maannakkut saamiata tungaatigut, atorluarpat isertartut taakkuuna, taakkuuna sukkasoortartut. Sukkasoortartut isertoq atorniarsarivaat aamma soorunami aatsaat isermat akeraasa naatsorsoqqaagassarivaat, qanoq naatsorsussanerlugu tassa, uku immikkoortut siullermi sungiutereeraluakkatik allannguiallanneri aamma inissinniaqqaassagamikkit. Massakkut Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq Kaassassummi. Søren Kreutzmann marsuuteqqippoq. Kaassassuk periarfissarseqqikkajalluinnarpoq. Kisianni Nagdlunguup målmandiata Gabriel Petersen siumut. Makkors Jensenip maannakkut siulliunniuffigivaat, Jørgen Kreutzmannip. Aamma Jørgen Kreutzmann arsalaqqikkami, aamma Danmarkimi arsartarami, taamaattumik aamma tassami naatsorsuillaqqippoq assut. Maannakkut tassa kinguani aqutserusaarneq annermik Kaassassukkut ingerlatiseqqavaat. Tassa immikkoortoq siullermik amigaataasoq, ilaa. Suu, Kaassassummiut amigaatigisaat massakkut. Suu, muminnerminni. Muminnerminni eqqartorluarsimavaat. Taannalu soorunami Nagdlunguaq aallartinniarneranik. Ai! Uu, singailluinnaqqissaarpaa. Markus Jensen. Qeqqanooriaraluarlugu. Kisianni målmandi aamma naatsorsoreerpaa tassani. Kaassassummiut assut aallartilluarpaat halvlegimi. Suu, aamma isernermi. Soorlu oqarnittut arsarneq 2 gange 45 minutsiuvoq. 45 minutsit naammassippat imaanngilaq arsarneq naammassisoq. Suu. Imaassinnaavoq illuatungaani aamma. Tassa marlulissat ukua imminnut nalunngilluaramik aamma Nagdlunguaq 50 minutsimi arfinileraartillugu nummer 5. Suu. Lars-Erik Reimer, Lars-Erik Reimer isertitsisuuvoq. Isertitsivoq. Nick Reimerip nammineq måleriarsinnaagaluarluni kisianni marluliaqatini aamma nalunngilluakkani periarfissamik tunivaa, taamaalilluni Nagdlunguaq arfinileraarpoq. Aamma Kaassassukkut aallarteqqippaat. Tassa Nagdlunguarmiut sukkasoorujorujussuupput, ingammik ukua offensivi tassa siuarsimasui, midtbanei isuaniittut. Taavalu sinaaniittui. Aamma ingerlaannaq aqipallanneq ajorpaat soorlu massakkut. Ai. Aamma periarfissaq pissarsiarigaluarpaa Nick Reimerip, kisianni målmandi eqquinnarlugu massakkut Kaassassukkut. Nagdlunguakkut assut kisianni pressia sukkavoq. Suu, aamma taanna pingaarami, arsaq annaagaangamikku. Suu, arsartunut ukunani holdini marlunni taanna pingaarpoq. Suu. Kisianni presseqqittuaannarnissaq. Suu. Tunniutiinnarani. Arsaq annaagaanni arsaarsinia- Arsaarsiниаапаллак. Aammalu immaqa utaqqilaarsinnaassuseq. Suu. Soorlu takugipput, tunuatigut tunuani tunioraannerani maannakkut aamma. Ai, tassalu. Aaruma. Målmandilli aamma siulliuffigaa. Siulliuffigaa. Tassa siumut saqitseriasaaqattaarnerat Kaassassukkut maannakkut Nagdlunguup unitseqqarluinnaqattaarpaa piffissaq kingulleq. Suu. Immaqa isertitsingujoorneri imaattoq. Kisianni soorlu målmandi aamma apeqqutaalluinnartarami, Nagdlunguarmi aamma målmandilunnginnami, Gabriel Petersen aamma målmandiullaqqittorujussuugami, taamaalilluni arsaq pinerlioraluarlugu tunumut tigipallannermini annaappaa. Nagdlunguarmiut suli taarsiinngillat aamma, aamma arsarluaqigami suli. Kaassassukkut marlunnik taarsereeraluartut. Arsarneq attatiinnarpaat første halvlegimi taanna. Suu. Arsarluarneq. Arsarluarnertik attatiinnarpaat. Siumut qutsiakkut tassa diagonalimik taasartagaannik, arsaaffiup illuatungaani illuatungaanut nuusseriarnerit. Aamma. Taava ullulermini aamma asserpaa iluatseqqinnarlugu. Aamma ullulermini. Taamaalilluni Nagdlunguup ilummut nalutsiussanngorpoq. Suu. Karl Lund Mathiussen. Bruno Sandgreen. Bruno Sandgreen. Bruno Sandgreen Markus Jensenimut, Markus Jensenip siumut Marco Leibartimut, Marco Leibartip, Nick Reimer. Nick Reimer. Periarfissamik pissarsingajalluinnaqqissaaqqipput. Nagdlunguarmiut maannakkut hjørnissapput. Taakku aqisiartorpoq Markus Jensen. Tassa Nagdlunguup sungiusaasua. Oqaloqatiginerani. Eqqaavaa. Taakku naallerneqartutut ikkaluarput. Kisianni dommeri sikkanngilaq. Aamma arsarniit suli ingerlavoq. Nagdlunguarmiut sungiusaasuata oqaloqatiginerani eqqaavaa, arsaq soorunami ataatsimoornerulaarsimasinnaagaluartut kisianni aamma naammagalugu, Taamanna naasaanerani sungiusarsimaneq. Suu. Sapaatip akunneranut pingasoria. Pingasoria sungiusartarsimallutik. Suu. Suu. Kisianni soorunami holdi ataatsimoornerulaarsimasinnaagaluarnera eqqaavaa. Suu. Kisianni aamma turneringsspilleri tassami unammersuarnermi aamma holdit amerlasuut iseriartuinnavittarput ilaatigut peqquteqarlutik aallaqqasaqattaarneq, aattortaamik Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput. Aamma marlulissanaasiit. Nikkikkut Laarserillu tassa tunioraatipallattarput, imaluunniit qiviaratik nalunngereertarpaat sumiillutik. Imaluunniit aamma nipaannarminni taamaalillutik aamma, Isaannarminni. Isaannarminni. Taakku marluliaagama ajornera qangali nalunngilagut meeraasulli. Suu. Malinnaaffigisuuagut. Suu, aamma kingullerni inersimasuni arsaannermik takussaaleraluttuinnarnikuuvoq aammami inuusuttuaraallutilli arsallaqqittoreerami ja meeraallutilli. Aamma pingaarami holdimi imminut nalunngilluartunik arsaqateqarnissaq, aamma soorlu eqqaareerigit immikkoortoq siullermi paaseqatigiilluaqqissaarluni arsartarneq aamma isaannarsuulluni. Ilumut. Qanorluunniit oqarfiginngikkaluarluni annusiallanneri, qungujunneri allallu. Tamakku nalunngilagut. Suu, tamakku nalunngilagut. Aamma kikkut sorliit annusiallannerulaartartut kikkullu qungujulanerulaartartut. Tamakkua aamma holdi inuit assigiinngavinnginneranni pingaartuuvoq. Tamakkua holdit suliarissallugit aammalu malunnarpoq. Ukua inuusuttut tamarmik piginnaaneqarfigigaat. Aajuna siumut aqitsisoq. Siumut aqitsisoq. Karl Lund siulliuffigaa kisiannili kulumpaannermi aamma tassalu torrallaavik. Aqqaluuti aamma tassa utaqqivoq Markus Jensen. Aqqaluuti. Taakku naammagittaalliораluarput makku. Kisianni utaqqingaatsialaarami. Suu. Utaqqisumik malunnaareerami. Aamma ukua kinguarsimasuit siumut arpariasaaramik, suli siumut aqinngikkaa taamaalilluni. Maattoq Nagdlunguarmiut massakkut taarsiilerput. Nummer 10 anivoq, Bruno Sandgreen. Sandgreen iserlunilu nukaa, Carl Lewis. Carl Lewis Sandgreen. Aamma Carl Lewis pingaarutilerujorummi arsartuusarpoq inuusuttuaqqani. Suu. Aammalu ukiuni kingullerni inersimasuni aamma imaattuuvoq. Akulerukkiartorpoq. Suu, akulerukkiartorpoq. Aamma naatsorsuillaqqikkami, tunioraatsillaqqilluni kiisalu aamma systemimik arsarnermi soorlu. Ukiuni kingullerni pingaaruteqaleraluttuinnartumik ilisimasaqarluarluni holdi inississorluarsinnaallugu. Nippaanеqqani. Ai! Ai! Taamaalilluni Kaassassummiut isertitsipput. Målmand kukkulittornerani. Unitsinngitsooramiuk arsaq. Suu. Tassa Gabriel Petersen. Arsaq unitsinngitsooraa. Siulliuffigereerlugu arsaq unitsinngitsooraa taamaalilluni arsaq assakaarusaarluni iserpoq. Kinaani isertitsisoq. Takunngitsoorpara uanga. Aamma Kaassassuk periarfissarsivoq. Massakkullu frisparkertussanngorpoq feltip silateralaannguani. Feltip silateralaannguani. Tassa Nagdlunguaq kukkuluttullattaarpoq. Immikkoortoq. Baani 59 minut. Philip Holmeni isertitsisimavoq. Philip Holmeni isertitsivoq. Tassa siumut arpatasseeriarnera. Målmandiata unitsinngitsoorneranik arsaq assakaalluni iserpoq. Aamma taakkua, tassami. Arsarnerup massakkut taama målitigut inissisimanerani massakkut kaassassut atorluaasaqattaarnissaa pingaaruteqarpoq. Massakkullu Philip Holmene nummer 7 isertitserialerpoq. Suu. Periarfissaq annertungaatsiarpoq. Ai, aamma, ala, aamma. Forsvarit toqqiinnarlugu. Forsvarit toqqiinnarlugu. Aamma Nallunnguarmiut periarfissarsiorput, sukkasuumik saassussipput. Aammalumi isuatigut ammarlugu. Tassa. Taaka. Målmand kiserngooruteqqavaa. Tassa nammineq isertissinnaasaraluatit aamma arsartut ikioqatigiilluarnermikkut. Aamma iserteqqippaat, aatsaannguaq takuarput, Kaassassuk frisparkerluni feltip avateralaannguani periarfissaqaraluarpoq. Kisianni Nallunnguarmiut tigullugu saassusseriataarnermikkut pissarsiarivaat illuatungaani, taamaalilluni Aputsiaq Gabrielsen. Aputsiaq Gabrielsen isertitseqqippoq. Suli aamma Nallunnguarmiut tungisaasuata taakku arsartuinnaq nilliaffigivai, suli sukataarneroqqullugu. Marsartuisi taanna. Sukkanermut Nallunnguarmiut saassussigaangamik. Suu, sukkapput assut. Assut. Sukkapput. Kaassassummiut forsvarisi sukkanerit ajornartorsiutigaat. Suu. Aalami tunioraatipalluttarami. Suu. Taanna assut iluaqutigigamikku. Suu, assorsuaq. Aajuna, linjedommeri nappaasimagami. Linjedommeri nappaasimagami. Aamma dommeri maluginiagassaavoq, oqaluuteqarput raatiuaqqanik. Assut iluaqutaassapput aamma dommeriulluni. Suu, dommeriulluni assut iluaqutaarpasipput tamakku. Taamaalivorooq. Taamaappoq aamma uanga takuara. Taama dommeri nassuiarpaluppoq. Suu. Annikku Peter Rosbach siumut. Sakkoq. Målmand siulliuffigaa. Målmand siulliuffigaa. Misorullugu Søren Kreutzmannimut. Nikkut Nallunnguarmiut tigoqqippaat. Ai. Ai, Peter. Paattooqatigiinnermik. Suu. Peter. Taamaalillutik saassutsipput Kaassassummiut normuni qeqqanoorpaa normu 11 tunillugu tassalu torrallagajaippa ala. Ippa napasuup eqqorlugu. Måli napasuup eqqorlugu normu 11, Jørgen Peter Petersen. Aamma Jørgen Peter Petersen arriinnginnamik, suu, sukkagamik. Aamma. Ai. Aamma paarineqanngikkaluarpoq aatsaannguaq. Aamma anillaateqqingajalluinnarput. Kisiannili Nallunnguarmiut. Aamma arpassamaaginnaleqqaneq arsarnermik annaasaqaqattaarnermik kinguneqalertarpoq. Illuatungaani taanna massakkut atuleqqavaat. Pingaarpoq saassussinermi. Arsaq utaqqimaartarnissaa. Aammalu pantinngorluni immaqa, siumut arpassamaaginnarnermik, pantinngorluni. Pisariaqartartoq aamma isertitsinissamik periarfissarsingajalluinnaraluarput Kaassassuk taaka. Nallunnguarmiut nalavoq. Nalavoq. Arlaannik annersimagami iluaagisarput. Aatsaannguaq arsaq paggannerani aportoorunarami, uani arriillisinnerani takusinnaavarput. Tassa diagonalimik tunniussaani, tunniussinerani arsaq tammittoq paggannerani. Aa, tunuatigunna aporaa. Aportooraa. Suu, aportooraa. Suu. Sarsarnermut naatsorsuutiginngisamilluunniit tamakku ilaariasaartaramik. Kaassassummiut kingullertigut ulorianarput assut. Suu. Aamma Nallunnguarmiut eqqissillerneranik kinguneranik Kaassassummiut periarfissarsioqattaaleqqapput. Aamma tunuartinnginnamik, suu, aamma siuarteramik, taanna iluaqutigigaat malunnarpoq. Ilumut. Suu. Aqqaluttut taakku siulliuffigaat. Aqqaluttut siulliuffigivaa. Nagdlunguarmiut saassusseriataarnissaminnut. Aajuna Makkors Jensen. Aamma. Målmand kiserngorullugu. Makkors Jensen. Isertippaa. Tassa Nagdlunguarmiut sukkasoorujorujussuarmik saassusseriasaartarput. Taamaalilluni Nagdlunguarmiuni Makkors Jensen aappassaa isertitsilluni. 8-2-mik siuarsimalerput. Assorsuaq. Nagdlunguarmiut taarsiilerput. Aamma siuarsimasuusartoq, siuani arsartuusartoq, Peter Leibhardt. Peter Leibhardt isertinnialerpaat, anilluni Marco Leibhardt. Marco siornatigut inuusuttuaralluni aamma Malamummi arsartartuunikuuvoq aamma Nagdlunguami inuusuttuaqqani pissartanngortuni aamma ilaanikuulluni, massakkullu Ilulissani najugaqarluni, massakkut taarsertippoq. Aamma marlunnik isertitsereerpaa aamma oqilaannginnami. Aammalu Peter Leibhardt massakkut isertoq. Aamma oqilasuulluni. Aamma oqilasuulluni arsamik tigumillaqqittuuvoq. Uani soorlu takusinnaareerparput. Aamma siulliuniarnermi nuannarisaliugami. Ai. Massakkut arsaq siulliuffigineqarami. Tassa arsarneq sukkatseqqavoq, ilaatigut arsaq immikkoortup aappaata aallartinnerani aqunniarnerunikuuaat, kisianni massakkut tigullugulu siumut saassussiniapallaqattaarpoq holdi tamarmik. Taamaalilluni immaqa arsaq annaasaqattaarlugu sukkanermut tamarmik. Massakkut paarlakaajaannerujuupput. Suu. Arsamik tigummisarneq. Suu. Aamma Kaassassukkup taanna saamiata tungaatigut saassusseriaqattaaramik. Soorlu aatsaannguaq takugipput talerpiata tungaani taakunga diagonalimik saamiata tungaanut tunniuteriartarpaat aamma feltip avateralaannguani aamma aatsaannguaq taamaalipput. Tassa taanna atorluarniaqattaarpaat massakkut. Assut. Suu. Kisianni tunniussinerlunnerit akisuersajorput. Akisunaartajorpaat. Taanna arsarnermi immaqa nalinginnerulaarfissaraluaminni, Suu. Imaattorput. Tunniussinerloqattaartoornerat Nagdlunguarmi periarfissarmi atorluaapallattaqattaarnerani kinguneqarpoq. Aamma Nagdlunguarmiut eqqummaarittarnermut arsaq sumoorniarneqalersorlu saavanut pereertarami. Suu. Taanna malunnarnermut. Suu. Piumanerujuugamik arsanut genpressinut. Genpressinut, suu. Kisianni tassa arsarneq maannakkut siaaqqippaat, Kaassassuk soorlu takusinnaagami eqqissiallatseqqillugu. Suu. Aammalu immaqa Nagdlunguup taanna pisariaqartippaa, anersaartulaarnissaq. Imaat tunuartilaarnissaq. Siuarsimangaatsiarnerminni aamma taanna pisariaqartippaa. Kisianni Kaassassuk tassa tamatigut siumut arpatasseeriartarpoq, eqqissisimasumik arsalaariarluni. Suu. Nagdlunguarmiut aamma sumiluunniit takusuaannakkatsinnik arsaannermi, imaat saassussivallaalerneq illuatungaani målinut ajornannginnermi isertitsinissaanut kinguneqalertarami. Taamaattumik pingaarpoq eqqummaariffiginissaa tamarmik saassussigaanni. Utipallunnissaq. Utipallannissaq. Suu. Taamaalilluni maanna Nagdlunguup målit sisamat pissarsiaraat taamaattut. Illuatungaani målerniarnerasi kingunerisaanik. Saassussipallunnerit. Saassussipallunnerit. Kontraktарnerit. Aamma Nagdlunguarmiut taakku periarfissarsiorput. Makku. Frispark. Frisparkiliorpoq. Arsaq siulliuffiginerani, siulliuniuffiginerani akeqqani aporamiuk. Tassa 20 minutsi maannakkut kiserngorutilerpoq, Arsaannerup affaa ingerlareerpoq anden halvlegimi. Suu, Kassuk periarfissingajalluinnarpaa. Aamma ukua holdit tassami tunuarterpallaarneq soorlu eqqaareerput immikkoortup aappaani. Taavalu arsarfimmi angivallaamik tunisinermik kinguneqarpat. Akulaalluataavillugu, akulaalluataavillugu. Qaangeraluarpaa qeqqanuukkani iliuutsinnagu. Suu. Nallunnguarmiut siulliuffigigamikku. Nallunnguarmiut. Massakkullu Minik periarfissarsiorpoq, Nik Lars Reimerimut, makku tunilluataavippaa saassussipput. Talerpiata tungaatigut makku sukkanermut, ai, aamma qeqqanoornerlulaarlugu. Suu. Tassa arsaaffiup aatsaannguaq eqqartunga, arsaaffiit angivallaalertippassuk aamma akeraasut periarfissaqarnerulertaramik tunioraannissaminnik. Soorlu kinguarsimasut tunuarterpallaarpata taava paani anginerulissooq, taavalu taakkua arsarfissaat arpaffissaat anginerulissooq. Taanna aamma nakkutineqqissaarnissaa pingaartuuvoq. Suu. Arsaaffik angivallaannginnissaa arsarfiup. Tunuarterpallaarnerup kingunerisaramiuk akeraasut arsarfissaat angininngortarami. Suu. Taamaalillutik immaqa Nallunnguarmiut periarfissarsioraluarput. Carl Louis Sandgren iserteriaraluarpaa målmandillu ajornartorsiutiginagu tigullugu. Maannakkut Kaassassuk periarfissarsiorpoq. Nummer 18, Kaaleeraq P. Lyberth. Kaaleeraq P. Lyberth. Philip Holmenimut. Philip Holmen. Tassa arpatassiniarsarisaqattaarput taakkuuna. Aamma nusukkaluarpaa, aamma ukua taanna nummer 9, Taakku pissaaleqarniutilaarput. Suu. Saaffimmi kinnaalangaanersoq. Suu. Aamma tamarmi unammigamik, soorunami unammersuarnermi ilaasarpoq, qanorluunniit tamakku nalaakkusunngitsigigaluarpata naaneqariasaartarput. Suu. Aamma taanna nukittungami nummer 9. Assut. Inuit marluk asseqattaarpaat. Assoroortippai, inuit marluk. Assoroortippai, suu. Taanna. Kisianni aatsaannguaq tunuani nusitsinera aamma akeraasa kamaammiutigilaartorpaat. Kisianni pinngitsoorneqarsinnaanngillat, arsaannermi tamarmi sukataartarami. Kinaluunniit sukataarluni arsartarnikut nalunngilaq. Maannakkut målsparkissapput. Taakku Makkorsi Jensen paatsuungasupilussuuvoq. Hjørnerusukkaluarpoq. Hjørnerusukkaluarpoq. Milerusunngilaq. Jørgen Kreutzmann. Siumut aamma arpatasseeqqipput taakkuuna. Ken Karl Lund Mathiussen taakkununnga soorlu illuarnerulaarsimasoq. Piitarlu aamma qeqqani illuarnerulaarsimasoq. Men Piitaq tassaneereerput qeqqani marluullutik. Ila Piitaruna siaarnerulaaginnarsimasoq. Suu. Piitaruna siaarnerulaaginnarpoq qeqqani. Suu. Suu. Aamma Nallunnguarmiut Minik Olsvig. Minik Olsvig, Minik Olsvig. Torrallavillugu, torrallavillugu arpatassippaa. Aamma ukua ai, oi, måli isertinngitsuulaarlugit. Uniorpai. Suu. Ala periarfissarujussuaq Nallunnguup tassanngaannaq pissarsiareqqikkaluarpaa. Immaqalu kaampi naallugu taamaattut tallimat saassusseriataarnerit isertissimasuuguniuk pissarsiarigaluarlugu. Tassa maannakkut Makkorsi Jensen. Aamma makku. Aamma målsparki. Suu. Makku toqqitillattaavoq, taamatut naasitsisajorluni. Suu. Arsaq. Kisianni arsaq tigummillaqqippaat, assorujussuaq nipunngasutut ittarpoq Makkorsi Jensen aallarukkaangamiuk. Aamma illuatungaani Søren Kreutzmann aamma taanna piginnaaneqarfigivaa. Kisianni massakkut kampimi takussaavallaarunnaaqavoq, aamma Holmeniuna aamma taamatut piginnaaneqarpoq. Nummer 7. Suu. Sassikku 7-lu. Suu, taakkua aamma taakku piginnaaneqarfigivaat. Inuusuttuarannguup siunersimasuni futsalimi unammisarpagut taakkua. Suu, aamma aamma Aqisillaqqikkamik. Suu. Naatsorsuillaqqillutik. Ai. Balancigippoq assut. Suu. Aamma niaqquminik siulliuffigeqqaarpaa, taannalu kisianni utaqqisimapput. Nallunnguarmiut utaqqisimapput. Suu. Immikkoortup aappaani minutsit 74 ingerlareerput. Suli 15 minutsit missaat arsaanneq. Aamma dommeri sivitsuisimassappat sivitsuinerit ilanngullugit. Maannakkut Nallunnguaq 28-mut siuaqqavoq. Unammineq tamatuma nalaani immaqa siuaqqavallaarluni oqikannereertutut naatsorsuutigineqarniartarpoq ilaatigut holdini. Kisianni taamaattoq illuatungaani tunniutiinnarani akersuunneq aamma unammersuarnerup sinneranut pingaaruteqarpoq. Aamma taama siuaqqatigigaluarluni tunniutiinnarani qasukkarani aamma kampip naallugu sukataarsinnaani pingaartuuvoq. Suu. Nallunnguarmiut arsaarsipiloortigaat sukkasuumik saassussipput. Aamma Karl Lund Mathiussen soorlu oqareertunga, kinguarsimasuugaluarluni. Saassussiumatuujuvoq. Saassussiumatuujuvoq. Aammami siukkakorsuugami. Suu, aamma tassa. Nummer 9, nummer 9. Periarfissamik tunisilaapput. Ai. Ai, aammalumi straffiliorluni isertitseriartussanngorpoq. Kaassassuk. Minik. Naalliisoornerata kingunerani. Suu, aamma mianersoqqussummik kivineqarpoq. Taavigineqarpoq. Suu. Arriillisinnerani takussuarpoq qanoq pisoqarpiarnersoq. Suu. Aqiniartuusaaqqaaramiuk. Miniullu taava aamma arsaq. Suu. Aqiseriarnerani asserlugu. Asserlugu, suu. Timimini niumini arsaq illersoramiuk. Suu. Taamaalilluni straffemik pissarsivoq. Suu. Nummer 9, nummer 7. Philip Holmini. Holmini isertitseriartussanngorpoq. Aammalumi aappassaat straffemik isertitsivoq. Suu, aappassaat straffemik isertitsivoq. 8-3. Kaassassuk pingasoraartippaa. Minut 77-issaanni. Suu. Assorsuaq. Ken Holminini taarsertinnialerpoq. Aap. Aamma akersuutingaatsiarami, maannakkut anivoq. Normu isertoq. Normua takoriarutsigu ateqqiumaarparput. Ullumikkut moolerpassuit. Suu, moolerpassuit. Aamma kampi siulleq. Kampi siulleq aamma. Nummer 21. Gert Skifte. Qutsiakkut Aqqaluutimut, Aqqaluutip niaqquminik tunniuteriakkani akeqqamik tunniuppaa Gert Skifte isersinnarluni siumut. Massakkut aamma nummer 6. Ai, ai. Nummer 14, Karl Lund Mathiussen. Imminut akulaateriarpasikkaluarluni, imminut toqqiinnarluni, teqeqquani qeqqanerititsissanngorpoq. Suu. Søren Kreutzmann takusinnaavara anførerinngorsimasoq. Suu. Philip Holmini aninerani. Suu, taakkua ukiortuaraannguupput. Aqutsisutut ilinniartinneqalereersimapput. Suu, 21-nerni ukioqarsorivara, massakkut anføreriusaataannguaq suli anføreri anisoq inuusunneruvoq, imaanngilaq nukarliulaarpoq, naluara ukiumut ataasimiusorivara. Qeqqanooripput målmandi siulliuffigaa. Siulliuffigaa. Siumut. Aamma frispark. Aamma taanna nummer 21, Gert Skifte isertut aamma arsallaqqissukasiuvoq, ilisarivara. Aap. Aamma futsalimi unammisaqarnikuullugu takusinnaavara. Aap, suu. Arsallaqqittukasiuvoq. Tassa Kaassassummi ukiuni kingullerni ineriartortissimanerat, aamma kingunerivaa makku inuusuttorpassuit. Inuusuttorpassuit arsartorinerat. Aamma nuannerpoq, aamma siornatigut Maniitsormiut pissartaasareernikuugamik, aamma arsallaqqittunik peqaraami amerlasuunik. Massakkullu kinguaariinni kinneranni inuusuttut saqqummeriartortut aamma neriuppunga siunissami takusuaannarumaarlutigit. Oj. Tassa Peter taaka arsaqatini piumaffigingaatsiaqqilerpai. Peter nipangeriinnarneq ajorami arsartuni aamma. Aajuna siulliuffigivaa aamma. Taa. Suli. Peter sulisaq tassa qasseriarsinnarpoq. Suu, Peter tunniutiinnarunani holdeqatini, qummut kivinniarsarai. Aamma pingaarpoq aammalumi. Kampi naallugu sukataarneq. Suu. Tunniutiinnarani akersuutiinnavinnissaq. Taa. Ai, målmandi aamma toqqiinnarpoq. Kisianni utaqqisimapput taanna sioqqullugu. Massakkut 80 minutsit ingerlareerput. Suu. Aamma eqqaassuarput aqagu arsaqattaarnerit ataatsimi aallartissammata. Tassani unammissallutik G-44 aamma Kaassassuk. Nalunaaqutaq pingasunut unammissappat B-67 aamma IT-79. Nalunaaqutaq tallimanut T-58 aamma N-48 unammissapput. Kiisalu nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammissallutik Kussak 45 aamma Siuteroq. Aqagu unammisaqattaarnissaq aamma pissanganaq. Suu, aamma holdi allat unammisussat takussagatsigit. Suu, aamma takussuaq. Qilanaarnarpoq. Qilanaarnarpoq, suu. Aamma ukua Nuummiut B-67 aamma IT-79 unamminissaat. Aamma taanna pissanganarpoq. Aamma holderpassuit aatsaat aqagu arsarneqassapput. Aamma takunissaat taakku qilanaarnarput. Aatsaat ilai tikerassapput ullumi. Unnuumi ilai imaluunniit ilai tikeraarlutik ullumi. Tusarpakka B-67-ermiut ullumikkut tikissasut. Aap, taamaalillutik holdi immaqa tamakkipajussappat maani. Suu. Aamma malunnarpoq Qeqertarsuup inoqangaatsiartoq, aamma arsariartut. Isiginnaariallu. Suu, isiginnaariallu. G-44 unammimmat isiginnaartorpassuit. Isiginnaartorpassuupput, suu. Nuannerpoq nipeqarlutillu måleraangat. Suu. Illersuisuallu. Suu. Illersuisuilu aamma. Illersuisuilu. Suu. Taanna. Taaka Ilaq Torloqqasoq miloriutipallappaat. Periarfissarsiorniarlutik. Tassa soorlu oqareertunga, Kaassassummiut ajornartorsiutigisimavaat, arsaattarfiat, siornali sioqqat arsaattarfimmi ilineqarsimapput sungiusaasuata oqarneratut. Taamaalillutik arsarniarnerat ataatsimut, Arsaat fysikkilinnut angissusilimi arsarsinnaasimannginnami. Annerusumik suu illoqarfigisaminni. Kisiannili arsaattarfeerartaava taanna ivigaasanik arsaattarfik. Atorluarneqarsimasoq eqqaavaa. Suu. Taakku aamma qaluutarsuit aqqusiorsimagami ila nivaat. Suu, aap, taanna ivigaasanik qalligassaat, Aqqutigisaarsimagamikku arsaattarfik tamakkertissinnaajunnaarlugu. Tassa una nummer 9 isertoq, periarfissarsioqattaarpoq assut. Assut ulorianarpoq. Suu, teknikkerillunilu, aamma immikkoortoq siullermili aamma atorluarneqarnerusimasinnaagaluarpoq. Taama ulorianartigisoq. Suu. Kisianni tassa soorunami. Ukiorpaalunni unammisartuunikuulluni nalunarneq ajorpoq. Arsarluarfissaqartarpoq. Aamma arsarnerluffissaqartarpoq. Tamarmik inissaqartarput GM-ip ingerlanerani. Unammisaqattaarnerit sapaatip akunnerata ingerlanerinnaanni pisarmata. Taakkua aamma periarfissarujussuaq pissarsiarigaluinnarpaat. Taa. Jørgen Kreutzmannip. Torrallalluinnalerlugu arsaq pissarsiarinngilluinnarpaa kisianni Nagdlunguarmiut soorlu oqariartuut genpres atortorujussuuaat, arsaq annaagaluaraangamikuluunniit uterillutik pissarsiareqqinniarsarisarlugu. Ai, periarfissangaatsiamik tunineqarpoq ammaanissaminnik. Suu. Siutimut periarfissanik arsaq illersorlugu. Suu. Arsaq paarinerussaamik. Illersuinnarpaa taamaalilluni arsaq paarinerusinnaanngorlugu. Tassalu. Aammalumi torrallavillugu tunigaluarpaa kisianni tunuanut. Suu, innuttaasut tunuanuugaluarput siumut arpatassiinera kusaartorujuugaluarpoq. Arpaffissaata tungaanut saqilaarsimagaluaruniuk. Aamma oqilaannginnami taanna. Massakkut qutsiakkut målmandi aqisaa Nagdlunguarmiut siulliuffigivaat, Kaassassiu siulliuffigigaluaraa. Qanoq arsaqattaarnissat tassa ataatsinut aallartissapput. Suu. TV-kkuinnaq. TV. Aqagu aallakaatinneqassapput. Suu. Taava aatsaat taasinngorpat TV-kkullu raatiukkullu aallakaatinneqarumaarput arsartussat. Suu. Aamma avataaneersoq raatiuinnarmi tusarnaartartut sulillutik. Tamakku aamma malinnaaniassammata. Suu. Periarfissinneqartarput. Aammalumi. Lars-Erik Reimer. Lars-Erik Reimer. Mik Reimer imaasiit. Tunniussaanik. Tunniussaanik. Qassissaq pingajussaat. Anik Reimeriunik isertitsisoq. Anik Reimer. Anaamik, nummer 5. Nummer 5. Nummer 5 isertitsivoq. Lars-Erik Reimer. Nu, tunniussaanik. Aap, aap, aap. Lars-Erik Reimeriunik isertitsisoq. Suu. Lars-Erik Reimer isertitseqqippoq. Suu. Taakku marlulissat. Imminnulluunniit qiviaqqaartariaqannginnamik. Imminnulluunniit qiviaqqaartariaqannginnamik. Sumiinnertik nalunaaq ajorami. Suu. Aamma tupinnartuunngilaq taanna. Suu. Meeraallutilli. Arsarli pinnguarisinnaaleramikkit marluullutik unammiuaartuullutillu pisuugamik, aamma arsaaffimmi ukiuni kingullerni inersimasuni initupput aamma pikkoreqigamik assut. Qujanartumik. Nagdlunguarmiut. Nagdlunguarmiut nummer 3. Nummer 3 isersimavoq. Sandgren. Uatsiaq puigorpara. Kina paarlaaneranik imaattunngitsoratta. Takunngitsoratsigu. Suu. Minik paarlanneqarsimavoq. Minik paarlanneqarsimavoq. Suu. Mini Olsvig anisimavoq. Aamma Nagdlunguarmiut periarfissarsioqqipput. Peter Leibartip genpresserlugu tunuani aamma Makkors Jensenip aamma sukkalluinnartumik utaqqivorli. Tassa makku nammineq tigummiinnarsimagaluaruniuk. Suu. Utaqqinngilaq Peter arsaq uterfigeqqittooramiuk. Aamma Akeraa siulliuffigisimassagaluarpaat. Tassa minutsit marluinnanngulerput. Tassa unamminermi uani isertitsisoqaqqissinnaavugut suli, tamarmik ukua holdit marluk tunniutiinnanngillat suli. Naak ajuaaneq annertugaluartoq. Kisianni tamarmik aamma suli sukataarput. Tamarmik sukataarput suli. Taanna assut inuuteq. Suu, isernerat kingorna taakkuuna saassussinerujuupput. Aammalu immaqa periarfissanik marlunnik isertitsinerani kinguneqartumik. Suu. Taanna isernerat kingorna. Suu. Taava aqagu aallakaatitsinissaq ataatsimi aallartikkumaarpoq. Tassani unammissapput G44 aamma Kaassassuk. Nalunaaqutaq pingasunut B67 IT-79. Nalunaaqutaq tallimanut T58 Sornerummiit N48 Ilulissaniit. Taavalu arfineq-marlunut Kussak 45 Qasigiannguaniit, taavalu siuteroq Nanortalimmiut unammissallugu. Suu. Tassa taanna TV-kkuinnaq aallakaatinneqassooq. Suu. Aamma K-33 tassani angunnikuugaluarpoq. Aa, uffami. K-33 uninnerat kinguneranik siuteroq massakkut peqataasussaavoq. Suu. Aqagu. Aqagu unammissapput kingulliullutik. Periarfissatsialammi tunineqarpoq taamaalillutik. Suu. Siuterukkut GM-imi peqataanissaminnik. Aamma Kujataani peqataasoqarnera. Suu. Qujanartumik. Kujataarmiunut aamma, Nanortalimmiunut ilaanni aamma pinngitsoorani siuarsaataassuup arsarneq. Suu, aamma pingaarpoq. Ilaasarnissaq. Ilaasarnissaq, suu. Tamatigut, tamatigunngikkaluarlu. Suu. Taanna tassa uteriitsuarni illoqarfeerammiunnguarmiilluni aamma periarfissaq annikinnerusaramik. Suu. Tassa maannakkut dommerip Albert Brandtip sivitsuinera kisima apeqqutaaleqqavoq arsarnerup inernissaanut. Tassa minutsit 90 qaangiutereerput. Aqqaluutip. Aqqaluutip Pedersen. Pedersen siumut malillugu periarfissarsioqqipput. Ai, taava kaarsapaggappaat tunuani. Suu. Ikusimmittuulaarunaramiuk frisparkiuvoq. Aportoorai. Suu, arsaq paggannerani. Aportoorami. Aina arriillisinnerani takussuarput. Aa, aportunuk siulliunnermiut tunuaneeramiuk taamannak. Suu. Frisparkimik naleqarpoq. Suu, aamma dommerip ungasinnginnamigit. Suu. Assut Aputsiaq aamma arsarluarpoq. Suu, Aputsiaq arsarluarpoq aamma oqilaattuunnginnami. Suu. Immaqa feriaqqammerami arsagussimassagami. Tassami. Tassa. Inuusuttuaqqanut U19-inik ilaasimasinnaagaluarpoq kisianni feriarnikuuvoq tamatuma nalaani. Aap. Inersimasunillu massakkut peqataalluni. Aammalu. Assorujuk Nagdlunguarmiut ullumikkut saassussartut tamarmik arsarluarput. Suu, assorujorujussuaq. Iluatsitsipput. Suu. Assut. Suliarisatik iluatsilluartaarpaat. Aa. Taamaattumik måli qulaaluanut naleqarput. Suu. Aamma sunaluunniit holdeq kinguarsimasorissaanngikkuni. Taama ajornanngitsigisunik målinik pissarsinissaa ajornartarpoq. Suu. Isumaqarpunga aamma kinguarsimasut taava sulilluarnerani aamma taakkua kinguneqarput. Tassa nummer 9 aasiit. Ulorianartorsiortitsivoq. Iserteriaraluarpaa. Kisiannili Nagdlunguup kinguarsimasuisa. Ala. Asseqqalaarpaat. Assut ulorianartorsiortitsillattaaq taanna nuannersumik. Suu. Ilanilu qiimmassarlugit. Suu. Piumaffigalugit. Suu, piumaffigalugit. Piumaffiga aamma taanna baanimi aqutsisoqarnissaq pingaarami piumaffiginnissinnaasumik. Suu. Tunniutiinnarani. Tunniutiinnarani. Peter Ilulissarmiutut taalimik. Taalimik. Tassa unammineq naavoq. Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq qulaaluaraarluni, Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq pingasoraarluni. Sungiusaasut Uliinnaat, Uli Martensen, aamma Uli Kreutzmann, Uli Brønlund. Uli Brønlund. Peqaagassani allalerluni taangajuppaa. Suu. Ullumi qujavugut. Ullumikkut arsarnerup aappaa. GM-imi arsarnermi. Aqagulu ataatsinut takoqqikkumaarta. Suu. Maanngaanniit arsaaffimmit. Arsarnerup aappaa naammasseqqammerpoq. Ulloq naalluarniarisiuk. Ullumikkut qujanaq. Angutit inersimasut isikkamik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Royal Arctic Line aningaasaliisoralugu aallakaatinneqarpoq. Royal Arctic Line timersorneq tapersersorpaa.